Nyob zoo cov me phooj ywg, hnub ntawm peb no cua hlob hlob, me ntoo vau tag, me nplooj zeeg tag rau hauv av, tshee pawg xwb. Cua hlob hlob kuv tsob tsawb no los ntsis li no lawm. Tej zaum xyoo no kuv tsis tau pob tsawb noj lauj. Tshuav ob peb tug tom no, cia seb twb yuav txog caij noj no, tsis paub tias puas tau noj. Hnub no kuv coj nej los saib teb me ntsis no thiab coj nej mus de kua txob na. Kuv de ib co kua txob khaws cia, lub caij no no yus thiaj tau noj. Yog neeg noj kua txob ces tsis muaj kua txob ces tej zaub mov no qab npaum li cas los yeej tsis qab li os. Yus muaj me me kua txob los noj ntsim rau lub qhov ncauj thiab thiaj li xav noj tej zaub mov qab qab uas yus ua ntawd thiab. Xyoo no, xyoo tas no kuv cog cov diab no ntau ntau, diab txi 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 noj tsis tag. Xyoo no kuv xav tias cia kuv cog ib tsob xwb, noj tsis tag li xyoo tas no. Ntuj, xyoo no tsis pom ib lub diab li. Diab txi ua yam ua yeeb, txi tej lub zoo no xwb na, zoo no xwb diab dab tsi lawm. Ces xyoo no kuv tsob diab zoo li no tiag. Tsob diab no yog hom diab loj loj ntev ntev thiab tiag, ces xyoo no cia li zoo li no seb, txi tej lub zoo no xwb, xyov diab dab tsi li. Ces hnub no kuv coj nej mus de kua txob na, coj nej los saib teb me ntsis thiab de kua txob. Tej me txuj lom xyaw ntses, tej me tshuaj qaib, tej no xwb tiag. Thiab kuv yuav npaj txiav kuv cov tauj dub. Xyoo no kuv cog tau kuv cov tauj dub zoo rau ntawm no. Kuv los ib hnub twg lub kaum hli no ces muaj ib hnub ces no no lawm, kuv yuav los txiav kuv cov tauj dub no cia kom tag tau noj thiab kuv yuav khawb ob peb tsob coj mus cia rau lub thoob zoo zoo ces lwm xyoo ces yus nqa kiag rov qab tuaj txhos xwb ces nws thiaj loj zoo li no. Yog koj cia ntawm no ces tej xyoo no no heev ces koj tuaj txog caij cog ces koj tuaj tsis tshuav ib qho li na. Tes muab tua ti. Ntawm peb no tsis los snow na, tej xyoo nws los me me xwb tab sis mas nws kuj no kawg nkaus li na. Kuj no kawg nkaus thiab tej xyoo nws freezing rain thiab tej xyoo nws kuj no los txog 24 tej ntawd thiab, txog 24 tej ntawd tsawg tsawg xyoo thiab tshaj ntawd xwb. Ces hnub no kuv coj de kua txob. Nws tes, tsis yog tes, nws cua daj cua dub los tso kuv cov kua txob, kuv cov kua txob zoo no xwb tiag. Tiam sis tshuav cov no rau tod, kuv coj nej de no rau pog tod, tej zaum kuv mus de pog tod los. Zoo no xwb os. Kuv muab, kuv de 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 nws mus kom txog thaum twg liab kiag ces kuv muab de, liab kiag daj kiag li no ces kuv de. Kuv muab de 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 coj mus khaws cia ces thaum uas lub caij uas kuv saib weather thaum twg huab cua yuav no na, ces kuv muab dob kiag coj mus ces kuv coj mus de zoo ces cov ntsuab ntsuab no los tsis tau liab ces kuv muab de kom tag na. Ces kuv muab de kom tas ces kuv muab coj mus tso lub yias rau ces muab kib, muab ua li ua kib tab sis txhob muab roj rau. De no xwb, tuaj de cov daj daj no tib si na. Kuv de tib si coj mus cia kom liab kiag ces kuv muab tso tub yees. Ces nws nyob ntawm tsob kua txob ces nws liab nyuaj nyuaj na. Ces kuv yuav de no mus ces coj mus tso rau qhov chaw sov sov ob peb hnub xwb ces nws liab kiag ces kuv mam li muab nws tso rau hauv tub yees, muab ntim ib hnab ib hnab cia ces kav noj ib xyoos ib xyoos ces thiaj li tau noj thiab. Tau noj, muaj yus tej me nyuam ces thaum twg yus ua noj tej ces yus tau tuav ntau rawv thiaj txaus sawv daws noj thiab ces thiaj li tau noj rau qhov yus tej me nyuam lawv muab de rau hauv tej thaum lawv ho tsis muaj noj los lawv ho tuaj nqa lawv hauv tub yees mus noj thiab. Ho tej me nyuam lawv hluas hluas ces lawv yeej tsis cog li na, lawv yeej tsis cog li. Lawv tos yuav ua tau es no lawv xav noj ces lawv mam tuaj nqa me ntsis me ntsis xwb. Ho lawv tsis noj ces kav yus ib xyoo ib xyoo xyoo. Rov qab txog caij cog rau cov tshiab tej zaum hauv tub yeej tseem tshuav, yus twb noj tsis tag li na. Zoo li ntawd. Nplej dua tas lawm cov me phooj ywg, nplej tua dua tag lawm thiab. Kuv cov taub los hnub ib te, hnub no kuv pheej nco tias te xwb los, hnub ib cua los hlob hlob ces kuv cov taub, cov ntsis taub sab tag li thiab. Ces ntshe xyoo no ces ntshe tas li no lauj. Nej yuav tsis pom kuv hlais nplej, nej yuav tsis pom kuv mus de ntsis taub. Kuv cov zaub los hnub ib te los hlob, pheej nco qab te xwb los, hnub ib cua los hlob hlob ces kuv cov zaub cov nplooj cia li tsis zoo nkauj tag li thiab ces xyoo no no thiab ces kav tias ntshe txhua tsav txhua yam no yuav tos lwm xyoo lawm. Xyoo no ces yuav tas li no lauj. Lub caij no lawm thiab, yuav npaj coj nej mus ua si puag saum roob no. Tiam sis ho no, yog no thiab no ces, ces seb thaum ntawd coj nej mus saib saum roob zoo li cas na. Zoo li no, liab vog li no. Cov kua txob no yog ib hom kua txob nws txi zoo kawg na, thiab nws kuj, kuv nyiam rau qhov nws loj thiab nws zoo zoo de. Thiab cov kua txob no koj tuav kuj tuav tau mos mos thiab na. Nws kuj tuav tau mos mos, nws kuj tsis zoo li ib co es daim plhaub tawv tawv es koj tuav tau lub niag kua txob txhav txhav tsis ntxim qab na. Cov no koj tuav tau yeej ntxim ntxim qab thiab ntxim ntxim kawg thiab na. Ces kuv cog cov no rau qhov cov no ho zoo zoo de, yus de tsis nyuaj. Kuv nyiam qhov tias yus de tsis nyuaj thiab yus de tau ntsug ntsug. Ces koj de ob zaug peb zaug xwb ces koj twb de tau ib me nyuam hnab. Cov me nyuam hnab txiv plhom li 1 gallon ntawd, kuv ntim cov 1 gallon xwb na. Ces koj twb de tau ib me nyuam hnab txiv plhom 1 gallon ntawd ces ib hnab ntawd ces twb tau ntau kawg li na. Peb teb chaws no ib co hais rau kuv tias cas kuv yuav nquag luaj, es zoo nkaus kuv cog txhij cog txhua no. Kuv yeej cog txhij cog txhua na, kuv daim teb ces muaj txhij muaj txhua. Kuv kuj nyob xwb ces peb cov neeg laus no kuj nyob tsis tau, kuj tsis tau los laus luaj twg thiab tab sis mas kuj nyob tsis tau li thiab. Ces yus, peb cov niam tsev no ces yus ntshaw kom yus muaj txhij muaj txhua na, ces yeej cog txhij cog txhua li na. Nyuam qhuav de dib, dib nyuam qhuav dhau na, dib dhau dib kawg ntsis tag ces dib tsis txi na. Ces nej yeej pom ntu zus hais tias cog cog pob kws, ntais pob kws noj, niaj hnub tuaj de dib, muaj txhij muaj txhua li. Tej zaum tsis ntev tom ntej no kuv yuav coj nej mus khawb qos ntoo, kuv yuav muab kuv cov qos ntoo khawb cia thiab. Rau qhov qos ntoo ces yog yus tsis muab txiav cia ces no yus tsis txiav cov kav na coj mus khaws cia ces lwm xyoo ces yus tsis tau cog na. Ces yus tsis muaj ces yus kuj ho nrhiav nyuaj nyuaj thiab. Kuv tsis paub tias nej teb chaws zoo cas tab sis ntawm peb no yog qos ntoo muaj muaj nqis na. Lawv cov ua teb qos ntoo mas lawv tau tau nyiaj kawg tab sis kuv li kuv lam cog ob tsob tau noj xwb na. Ces qos ntoo muaj muaj nqis, yog nej tsis khaws cia nej tau cov kav cog ces lwm xyoo ces nej yuav ces ib npov ib puas tawm ib npov ib puas tawm na. Ces no kuv cov ces kuv khaws me me txhua txhua xyoo, kuv khaws kom txaus nkaus kuv cog txhua txhua xyoo. Ces cov kuv tsis cog lawm no ces kuv cia kav liam, kuv muab khawb tas ces cia kav liam nws tuag nws lawm xwb na. Ho cov kuv khaws cia ces kuv nqa lawm, cov no ces kuv muab coj los cia rau hauv tsev xwb na, yog cov qos ntoo na. Ces ua li ntawd thiaj tau, yog tsis ua li ntawd tsis tso hauv tsev ces qos ntoo li qos ntoo khoob khoob ces raug tes ces qos ntoo tsis cog tsis tau noj li na. Ces kuv ob peb hnub zaum no thiab kuv muaj ib plag qos tsw ha thiab. Cov qos tsw ha los ob peb hnub saum no kuv tseem mus muab npog. Qos tsw ha mas kuv tsis khawb li na, cov qos tsw ha na kuv tsis khawb li. Kuv muab npog zoo cia ces thaum twg yuav noj ces mam tuaj khawb xwb, nws ntawd qab tshaj. Ces koj muab khawb av los npog zoo ua tej pawg av rau ces nws nyob zoo hauv ces nws yeej nyob li ntawd na, nyob ntawd ib xyoos ib xyoos ces yus noj thaum twg mam tau khawb xwb na. Koj muab khawb mus cia ces nws yeej kav ntev ntev thiab os, qos ntoo kav ntev kawg os, nws tsis lam lwj os. Tiam sis koj muab khawb mus cia ces koj tsis noj ces ua ntawd tsis zoo lawm, ces xum cia thaum twg yus noj mam tuaj khawb xwb. Thaum twg yus noj yus mam tuaj khawb kiag, yus tsawg tsawg xwb ces khawb kiag me me mus noj tsuag tsuag, thaum twg tas mam rov qab tuaj khawb xwb. Qos ntoo, qos tsw ha nws ntug kawg nkaus li na. Qos tsw ha nws ntug kawg nkaus li. Ntawm peb no mas ua dab tsi los zoo li kuv hais nej na, ua dab tsi los zoo tag li. Ho kuv lub vaj nej pom hauv no ces zaub iab thiab hauv no ces yog kuv cog ib me nyuam vaj no, muaj muaj qaib rau rau, kuv thiaj li muab xov li no na. Rau qhov kuv cog ib me nyuam vaj hauv no yog, lub vaj no yog qwv qws na, lwm hnub qwv qws tuaj tuaj rau thawj thawj xyoo kuv cog no xwb na, ces tsis tau paub hais tias xyoo tom ntej no yuav tuaj zoo li cas na. Lwm xyoo qwv qws tuaj kuv mam li coj nej tuaj saib na, nej saib seb qwv qws tuaj zoo nkauj npaum li cas. Kuv pom lawv ib co mas cog tau qwv qws zoo nkauj kawg nkaus. Ces kuv ntshaw ntshaw ces kuv muaj ib tug pog muab tau ib co rau kuv ces kuv coj los cog rau hauv no na. Tag nrho plas, tag nrho lub me nyuam vaj no ces yog qwv qws, tiam sis yog thawj thawj xyoo xwb cia seb puas tau noj li cas na. Lwm xyoo kuv mam coj nej tuaj saib. Ces qwv qws mas qwv qws yeej thev thev na yom, nej nyob yav pem qaum teb uas no no tes dawb paug los qwv qws yeej thev thev ces yeej tsis npog li. Muab faus rau hauv av no ces ob peb hnub nws mam li tawm hauv av tuaj xwb. Nej cov nej hais rau kuv tias kuv kuj khwv khwv kawg nkaus, kuv kuj muaj txhij muaj txhua, yeej yog li nej hais os, lawv yus ntshaw ntshaw yus ib tug niam tsev, yog yus tsis khwv, yus muaj av dav dav li no, yog yus tsis khwv txhij khwv txhua kom yus muaj txhij muaj txhua, qhov twg yog yus khiav mus tom taj laj xwb, tom taj laj twb tsis muaj ib yam yus noj li. Ces tej nyuag zaub tej nyuag dog dig xwb los kim kim thiab, yus yuav tau los yog yus tsis maj noj ces lwj tag ces nkim yus tej nyiaj yuav xwb na. Ces wb ces wb noj tej wb ua no tas niaj tas xyoo xwb, wb ua me me zaub xwb los wb noj tsis tag. Wb ua me me, cog me me tej nyuag taub tej xwb los noj tsis tag, ntsis taub hlav zoo twb noj tsis tag. De rau tej me nyuam leej twg noj los yeej tuaj de li ntawd na. Kuv twb de tag lawm, kuv de tag lawm tshuav cov tsis tau siav lawm xwb. Ces hnub no ces de li no xwb os. Ob peb hnub saum no li ob vij tom ntej no seb siv li cas ntxiv ces kuv tuaj de ib zaug ntxiv. Tseem txi kawg nkaus. Kuv twb de ntau zaus lawm tiam sis tseem txi kawg nkaus. Tseem dawb vog zoo li no xwb. Cov kua txob no yog cov kua txob txi zoo tshaj plaws li. De tsis paub tag li na, tiam sis kuv de tas lawm ces yuav li no xwb. Es nyob zoo nej na, cov me phooj ywg, nyob zoo rau nej txhua tus. Kuv de tau npaum no xwb, tau ib miam, yuav luag ib miam tais no thiab, tau li no thiab, yuav luag tau ib qab hnab ziploc ib gallon lawm lauj. No na, nyob zoo nej.